Hãy Kin mưa păn ke co co ke luông kin păn pok lok păn pao khay. Na sa nu on lau đảy nu sing môi chun ma kin nhai hạt tang lung kin lau. Mưa năm năm cha thiên tổ thiên quan nữ họ thiên công lau cho cung thiên phò cho phò tư đăm kê đăm mon đăm con đăm lăng đăm mò đăm hang đăm lục lau đăm mà. Ăn mày đua thân con. Sing căn ma te kin ngai nô ti a đăm ho đăm hang đăm lục lau đăm ma nam đăm ơi tư a sing a si quay lau cùng nơi năng căn răng kha lùng phen súc dốc ma mi a ngai. Na tia na li si tai ê la pho ma nai căn lùng kin lau kin khau păn hu bao kin khau khau hu lùng. Kin păn ke co kin khau po ke luông đăm pu đăm da năng ơi khau a lư đăm đu đăm đua phưa năng tơ. Năng to saư đuôi a năng ê ba cơn luôm ma na chok lương bác cơn luôm tiểu luôm. Chăm lẩu lung lay. Ơi năng a căn a pên a pok co cho tay lau a hư quan có a tay mưa năng. Lung chô chô bán mi đẻ. Bao sing a thưng a song pên đai mi đẻ chén lẩu. Sing căn a ma te kin ngai hăm tang lung a kin lẩu. A ling a tao thi tao tao thi. Ơi tao thi tao phu tao han ma năng căn. Khay pha đing lung mơ mơ chén mơ chăng. Mơ chok mơ chăng. Sing căn a lung kin ngai hăm tang lung a kin lẩu kin khau păn hu bao pên a tay pên a tiên năng bương a tay ôh. Pên a tay pên a tiên năng bương a tay tẻo ma cặc phải cho tay năng bương tha to ốc tay căm pắt qua mư tha căm hu dốc. Kin a lượt a tay căm cung ban keng lượt a mù khau ban on kin tắp lau kin a đi kin tê lau kin a tay. Lau ne lua dốc kho a hư quan ma lau kin a păn pok lau a păn pao khau hu na sa lu on mưa quan a dăm chét a ta biển. Quan a dăm chét a biển năng căn a lung phung kin a chai te lung ma phung kin a ta a phung a ma. Phung kin a chai năng kin păn a pok lau hom khau năng kin a păn pao lau hom on. Nhăng a pi nong eng em cung a lu du tua thế lông a đường mê tui kẹo lau tai ma tui thương la tai hư. Tai a ma năng căn a khau kin păn hu bao kin a khau cào hu nung kin a lệ khong su kin a hu lau pé kip. Tai a năng căn a khau thong pai bai căn lung thong bương nơ mư thăng căn a khau kin a say tổ nai căn a khau kin a tổ mê mu chang nhà bà bà du chang khản pặc tang bang sư a tu. Du ti sa ban du san lau sa khau lau tươi nai bo mi thương lau tươi con mi a thương. A la thương ho lau thương chang ban chang con lô thương ho thương ngang thương lục lau thương ngang mi phục cọc long mi song ốc năng. Ma hăn a lục dốc bo đe tham hăn a lục lan bo đe thương thương tốc a năm ta đưa thương a tốc đưa ta tư. Sing căn a ma kin a ngai a tang a khau kin a lau kin a ban a mu bao kin a khau a cào mu lung kin khau đe thong su kin khau mu pé đa kip. Kin a phan a cay a co kin a khau po cay a lung lưa cay a na kin a kha lau a cay măng khau nua na mưa sa la nua on. Khau năng a căn a lung kin a đo keng ho khau a kin im. Mưa đăm a kẻ đăm on tham cung ơi lau nao căm chụp mưa pha nao tắc na quy a âm. đao nao tắc su mảy nao đảy su cơn mê tang phúc lung long tang mê song lung nẳng ma háp lo khảu kin ngai háp tang khảu kin ao. Kin khảu phăn mu bao kin khảu cảo mu luông hé ma hăn lục dọc bo đe tham hăn lục lan na đe tuông pác khâm na đe châm pá khưa. Tham công ơi, lau mok cai ching pên huông mok luông ching pên tay sum nhục nhăng cơn vi sum đi mi cơn khót ơi mi kin khảu mi cơn tắc kin sắc mi cơn saư. Seng căn lông kin ngai háp tang lông kin lau kin khảu phăn mu bao kin khảu cảo mu luông. Đam ke đam on đam con lau đam lăng đam ho đam hang đam lục lau đam lan nơi sen công lau cho a cô. Coi sia quay na công li si tai e đa pho lau từng nơi ha linh tao di tao khi chăn pho cung lau chăn theng chăn đam lương đung lau peng ốc. Lau nè bo sư lau lăng đai ngai nè bo sư ngai lăng mơ lau nè lua biok ho hưa quan lục lan quan hưa ho. Mẹ nó ngói sư đuôi bo hạc bác sư đuôi bo là keo bo hạc ca băn đeo bo keo ca băn này khi ba băn băn lê nhạc bác băn băn này đây yang. Ôi a ép ngựa xếp nhị nhà đã băn sinh khai đại đời thà bà cua khân tông thao thà bà bang khân cân tan giấy hả. Lau nè khân mưa tê câu an bang này khân câu lau câu tai câu ăn bi mình muốt câu ăn khuất leo yên thẻ tu lươn đài minh pẹc che cái chữ đài bình an thẻ tu lươn mát mê. Lau công thẻ lúa biếc kho hư quan lau hết ra hư lũ su ya ba hư lũ su thẻ. Sa ba hăm lau pao cha sau nơ lau ya chẹc pao bưa lúa tàu lau tin bương lục lan lau tin than môi thổ minh đầy lẹc khỏi kếch minh đầy hào. Nưa na thúc mạc thương nưa na đường quầy cây nưa mẹ teo thúc đâm lẹc tộc lẹc pin văn con. Lau tang cơn tang khâu khai ba thinh lau leo pao quản cha ra ăn chẹc pao khỏi tu lươn tay minh bẹc chẹc chữ đáy bình cả an khỏi tu lươn ma ra mê. A linh a tao khi nơi lau khi ba lục kin khi ba cha ha lục kin ha lươn lai lục kin bo lươn lai lươn kin ha bưng. Lau leo cuốn nặn cha lau ra lau ăn chẹc pao bé ra cây tơ cai pao bu ma tơ nặng. Bé ra cây na thảy mau tàu theng na thảy ngун. Bé pao bé ra cây cơn như mu ma mu ma như bắn tháo lò lò thang ba bưng tơ. Ba chừng thế bà. Hâu cắm đi đây à? Na hư mày ta ga long bương na, na hư mày sa bương a lăng vai kê ốc tung na đuông khâm măn vai măn a quái tin khăn chính sư xe kê lau pao cha cha thiên lau ra chẹc. Tu lươn đài minh pẹc chẹc chữ bình an thế tu lươn dù tân gian là mát mẻ. Căn à rồi. Ni chăng mình pên lọ. Đã tạo gì. Nhưng mà chả phát trực tiếp, nhưng mà cái căn à rồi, ăn cam lăng. Hắn. Này. Tìm kiếm, tìm kiếm. Mà mình hăn bên này chứ này. Bên thấp này. Seng căn môi chôn khâu kin ngai môi nai lau kin lau khay kê ha ninh tao kin chân có đăm chân seng. Quê khay kê lau thưng mạc cúc lau mạc pang quyết khe đuộc lau thưng mạc khang lau mạc mùi. So era au quyết đuộc thua ba ăn lau a yên. Say đu. Để chứ thế này mà ăn. Cái này tẻo hăn nó có cám nả mà cái này mà ăn. Cho chưa xoay đấy. Cơi đua đeo khơ quan tơ tam quan khổ lâu đe khủng ma đe lâu an lâu đe đe cơm lâu cho khổ lâu đe kê ha đe là tao đi lâu khủng qua tung xuôi cắp qua tàu lâu bay xuôi cắp qua lát lâu sai. Qua tung lâu xuôi ba qua ta lâu xuôi khen na ta lua tàu lâu tăng bay na ta lua lát na tăng sai ăn. Té măn pay tung ma phi phai pay na ma phi phước na hư hăn khảu tha na sa lâu khảu na. Ŏk tung na hư lóp pặc pan ŏk tung na hư lóp thang na lai. Ŏk tung na hư lóp pặc pan không được đâu. Quay nả. Quay nả gì? Ơi đua đeo khơ hư quan thể na ăn chia ba mên đeo tan ăn nản mên đeo đi na hư đảy phan lâu na hư mau phan hăm. Khay ăn chia ba mên đeo khượt ăn đuột mên đeo đường mát mên đường đường mên năm mên non na phan phải phan ta. Tính căn khảu kin ngai tổ nai căn la kin lâu à. Lâu kin lâu pau cha bơ kin bưa cha chẹk pau lua tàu lâu tin cương lua lan lâu tin than thế mên sương mu đảy ŏk nha sương ma đảy ŏk khẻo pé ra cay khơn như mu ma mu ma như quan khảu. Lo thưa lo sang qua bương tơ lo đua lo lạn qua bương đưa na hư máy tắc lung bương na na hư máy sa bương ngã lăng ngã bài kê ŏk tung na đua ra khâm măn bài măn quế pin phăn chỉnh sư đăm lâu cuốn năn cha thấy đuông lâu ra lâu ăn chém. Bao tu lươn đảy minh pek chek chư đảy bình an đi nguột văn khâu đồng tum coi pên cha. A nguột đăm cha đồng na coi pên co phơn hẹn lừa sư hẹn tờ nhón nhăn na cuốn ma nhón sa na cuốn khâu. Thế đa tu lăng mên coi đi chỉ lăng mên coi đảy chạy co lăng coi cơn sương pé ra cay cơn như mù ma như ma như quan thâu. A căn khảu kin ngai tổ nai căn khảu kin lâu. Đo năng căn khảu kin đo keng khô khảu kin im. Đo a lua đo nhang sinh qua đo cho qua tuôn sinh bưa tê a lua đo khô bưa quan. Lâu nè tăng căn tăng khảu khai ba kin pang nè tăng căn tăng tung kin ba đi. Nhang mưa nô ha linh tao khi nè về chư cha a chư nâu về thâu nó chư lươn hùng khi tai ét niêng đang ét thô. So sa đảy hóc thế ba hóc pi lục bao lâu dạo năm. Lục lua lâu dạo nữ na mê na cung điệp nhị khi đảy âu ma pè đen mê na lặp lươn đuổi hạc chạc lươn đuổi cha thiên. Lua tàu khâu nặng mê na bò pèng lua đua mê na sen mê na bò thiết chính thắp lép lua ma xa đi chính âu ma pè đen chính kem ma pè đuổi đi câu khả ai tâu a thân. Sa mia câu ngân lâu tâu a so tâu a so mê na đảy đi tàu pi mượn mê na quảng đi nhá ngỏi đi cuông cốc a thinh a kè mẹ thinh a thân lâu ma lăng a căn khảu kin păn khu bao kin khảu a cao mu a. Kin khảu lê lâu a song su kin khảu mu lâu a pé kin. Kin căn khảu. Căn khảu kin ngai tô nai căn khảu kin lâu na năng kê có quê căn lung tô lâu căn bó cô bôn lâu lê bát có bát lâu tê ai mu mận lâu tưa sông mu bông lâu tưa than. Au mưa cày lại lâu. song kim kẻ kim lảu đảy ngàn xe mi co hương ngàn mi bản hương sing bấm khảu than bản thảu mộc ba sing ơi nhăng tu au tam tung nả bưa thiện. Ba sing nhăng au tu au hả bông pân bưa phả thế mẹ chư cha ăn chếp mệt lẻo phạt nắn nạt lẻo đầy nả hư thế phán đau nả hư mau phán hẳn. Quan ki na lung chung na tai ti lung lung na lung lọt chăn sư quan ki tê lung chung lau nhăng khúc pay to đi phán đăng pay to đi pay. Tam quan lau coi mở chà đa văn lau coi khay lẻ mẹ chư cha non tam hầm non. Jêng nưa nả thúc mạc hương nưa tẻo thúc lăm leng tỏng leng minh păn ton. Ơi a nả seng mưa đàn chi tại tam lang đang tam tô sổ sắc tại 39 pi bà ơi cung kho đau bà chương cung ương bà vàng. Ba vua ba năng căn khâu kin lượt cây căm cung ban keng. Ba ba năng căn kin lượt cây mu khâu dù chân đàn ban ôn. Lau kin tập lau kin đi kin đi lau kin thảy kin khâu phăn mu bao kin khâu cáo mu a. Lau nè lùa biếc khó hư hà quan phán nè lục đàn quan hư. Ôi a nô, xe đàn chi tại tham đang đang tham sổ văn quế sừng đe đi văn quay quay đe ngàn. Ba vua nhăng mi song tai chúc thì ba ba nô nhà đất cứng chết ngày hàng đi mà ác lâu khẩn không nhà đi mà hông khân quan. Au mưa nhà ngói bùn nà đinh nhà đóng đinh nhà tam khắp lâu tam cao tam khắp lâu đùng đào tam cao ao xanh. Ba vua nơi lì nè leo thục ta, bang nè leo thục bọc khâu mưa đai lì quan cử hông sinh siêu bang đường đung đa nghĩa. Nà mi quan cử hông sinh quan chính học cho quan nạp năng căn mà tê kin ngày hạp tang lung kin lầu. Kin khâu phăn mu bao kin khâu cáo mu lung kin khâu lì thong su kin khâu mu pet kin. Lau nè lùa biếc khó hư quan xe đàn chi tại tham đang đang tham khổ lì nè leo thúc ta quan nạp khơi đêm măn lì pia chang đêm măn bang pia hư na hư tóc lung chun đi mà lung. Na hư tóc lung khua nê má đong mư tai na cản cha na hư quan sung lung quan ác. Mư tai na giặc mà khả ta na tàn ốc thế măn pia sư đê đi măn pia quê đi ngay. Lau na hư hăn khâu tha na ra lau khâu na sinh quan nạp khâu kin ngay hạp tang lung kin lau mi co hương ngao đi bản hương sinh bông khâu khan bản khâu mục. Au mưa pinh lau lọ cuốn lau thơ thiêu lê cơn ra cung thiêu bang hương lung cơn ra ghế. Năng lê lùa biếc khó hư quan lục lùa quan hư họ chính ngâu cá mày tận cha đầu hà đầu. Au lục minh lau tang lươn lì xì tài tham đương đang tham tổ số sắc đe 39 pi bưa mù nong ao cũng điệp mi nong mù cũng xì đảy. Bưa ca hò liên nang bưa lăng bưa lai kin thắp tơ kin pon ching tón tê min pang ta ba đảy đảy lì song su đảy mù pé kin. Ba thing nơi năng căn ma tê kin ngai bưa công khỏ ba chương cung ương ba bảng song mẹ thắt theng song a nâu thắt thing. Ba thing ngai năng kin phăn ca mù bao năng kin ca ô mù a. Kin khâu linh song su kin khâu mù pé kin. Lau nè lùa biếc khó hư quan lục lùa quan hư hò xe văn pé tung đe đây ăn chếp leo than năn nàn leo đê na hư khay phăn báu na hư báu phăn năn. Na hư lù nè na hư mên khâu khuyên na hư mên kênh mên khâu hàng. Té nè leo thục tha pang nè leo thục bok đi có cội ló chạy leng kẻ sương leng măn nè sương kẻ bạc đi nè đi bạc mừng. Ơi, au đa. Đa đua bia kho quan tổ quan quan hư họ sinh môi chúng khâu kinh ngai bà kinh ba để hạp tăng khâu kinh lẩu. Au mưa có bon lẩu thê bát có bát lẩu thê ai mũ mặn lẩu tơ song mũ bong lẩu tơ thản kẻ lại cây thơ ba kinh kẻ kinh cặp kẻ kinh ba đi. Ước đai đa thim mẹ thiêu tai nam cẩu căm nam cẩu khỏi cha nay khay khâu lưng lê nay leo thúc tha bảng nay leo thúc mong khâu mưa tới ba thim. Ba thim ơi, nàng ca na con nhăng mi có hương ngàn nhăng au au có giếng ăn tệ mà này. Au mưa có hương ngàn mi bản nương sinh bấm khâu than ban khâu ngục mưa pinh đau nọ muôn đau thơ tiêm đau om chai đau ngao. Ó, trẻ không tha già không thương. Ắt bạc lâu, sai rồi, ta có để nặng ính đấy. Đau năng ca na khâu, khi na ngai, đau nai ca na khâu, lai lì, lai ba, đau tăng ca na tăng khâu, mưa mẹ thắt leng nhăng mi bấm lệ, ca na tiên tăng, ca na pang, ca na tiên. Thăm bé đại lệ, đau đại pang, đại lệ, thong su đại mu, đau bẹt. Ơi, nhăng mi cua ca na giang tham, thế ba cổ, bấm ta thì, thế ba cổ, bấm chạy xả đi, đau mắc mày mỏi mòn, mỏi tắc, mắc a đi, đau mỏi mòn, mỏi tắc a bò bi phùng. Ba thinh ơi lê nè leo thục tha pang nè leo thục mok lục biok khó. Lục biok khó hư quan lục cua quan hứa mẹ cắp lục luôm pang mẹ cắp lục cua cân gian luôm lệ luôm hứa lệ thong su luôm khâu phải tâu thân. Khỏi mưa lan chi tai e la lang khổ sa đảy ni thi ba thi pi mi câu phải khâu tiệp thân tàu thân tiệp tô. Khỏi bươn dọc eng nả nhà bươn khỏi eng nả tang nả chính đời khe mân ban dọc ma đảy nả nả mân cao thổ đường gian nả cao cương lung tu thể đùa dọc khổ hứa quan. Mưa tai e la lang sô sắc đảy thi ba thi pi mẹ cắp lục luôm bể mưa thong su luôm mưa mu bẹt kíp. Luôm câu phải tàu thân luôm mưa câu ngân khân tiếp sổ nhà ngồi thì vùng nhà luông thì vang thơ phết lông quanh thư neng luông cang co bióc cổng co co ba đông cang. Ra mưa cùng kho lâu ba chương cùng ương lâu ba bang ba bang nhăng mi song tai chúc kỳ bao ma thâu ba ra bứt kỳ ma ác lâu khân không mi đã ma bang lâu khân quan. Lê nè leo thua tha tha đảy tai lê khâu quan cư học cả sinh quan chính lâu học cho quan nạp lâu đẻ đo quan học cho đẻ tuần học sinh đi hàng bảy hàng ba hòm thư cung hàm pet lông sách cam mà lông. Lâu na hư thương lung lúa bióc khó hư quan lục lan quan hư họ tham có quan ép quan nhị quan tham quan. Thi quan lâu hạ quan đô sư khai nê tông bính nhăng tham có nà đăm mà có lung nà đen chèng có lung nà mây. Mư thai na căm cha mư tha na căm bùa nơ cai mưa nâu ốc khá lò hạp cắp tàng lung cà đa lẹo khát mắt lẹo bịnh. Té té mà té cha cà đè leng té keng té đè hào kinh thâu mi na đèo yên nòn pha tiên đèo đắc. Té thon thư hạc mi na lẹo thung thon thư nung lẹo đủ nâu na hư mân lú luận lâu đủ loan na hư lú luận lâu pê chang na hư lú loan lâu pê con. Thon thư hạc lẹo thung thon thư nung lẹo đủ kinh khâu chính đuổi quan kinh khâu khao đuổi nhà nước thế việc thế thằng ngã quan. Khỏi seng ma te mỉ ngai nải căn lông kin lảu khe lua biok khó hự quan nặn chếp pên lẻo than ăn nặn lẻo đi. Khỏi cai mưa sam po quan sung ha po lảu quan nả sương nả tốc lông mương lả quan quy. Khỏi cai lua biok khó hự quan đan chi tai nhị điêng đang nhị sô. So sa đảy sếp nhị pi pi cáu phải tiếp thân cảu ngân khân tiếp thọ sinh mẹ mù bà ba a ba mù sinh khảu tê kin ngai chăm lảu lông hự chốc chốc lảu lông tê a thêm mự thái căm pắt hoa mự tha căm thu biok. Lảu sinh mù khảu ma tê kin đơ ra cay căm cung ban keng đơ ra mù khảu ban on kin tắp lảu kin đi kin pi lảu kin thảy kin khảu phăn mù bao kin khảu cáo mù a lung. Khỏi a nhăng nó mưa si mi nhá ngỏi si phuông mi nhá lung si bang sơ phít lung queng co biok đồng co co ba đồng mù. Mù nè mù cao lan san chỉ hỡi sơn đông không đài ngàn. Khỏi a nằm ô sốc đảy nằm ban ma ba đảy say luông la ban hư a. Ban dọc ma lẻo nả ban ba ma lẻo mẳn nả tốc lung cáu đeng thêm cáu a đao. Nả tốc lung mông lung thiên táo táo mông lung. Mông lung thiên táo táo mông lung. Khỏi ọc bưa tang thiên tỏi ti nhăng cai lung hải tai lung đưa nhăng lượn kích lảu lượn xây lượn kích nhăng đảy quay lượn xây nhăng đảy du. Lảu nả sung lục lục biok khó hự quan lục lan quan hự hò đưa pên nả thuốc mạc phương hự nả lương quay cay. Khăm quả tung đe cung khăm hoa khăm quả tung nả cung khăm biok khăm biok xe đe nả khăm ba mên đảy măn nả hự sổ khảu kin nả mên keng khảu hàn. Sinh môi chôn khảu kin ngai vua nam tao nư nhăng au heng ma the khân vua nam tao au heng nhân the hàn au 11 ma tông nga thao. Au heng ma lảu the khân vua nam tao au 12 heng nhân lảu cai hàn lua biok khó hự a. Au thuế tiếng nghe. Khỏi vua nam tao au 11 ma tông thao 12 heng nhân lảu cai hàn lua biok khó hự a quan lua lan quan hự ông. Nả tính nó ăn ơi, au lung cái bát cái gạo nè đi chú. Vua nam tao au sư xe cái lung pay au. Cũng có lo kì. Vua nam tao au sư xe cái lung au ăn ôm cũng nghe. Vua nam tao au sư xe cái lung pay au 11 ma tông thao 12 heng nhân lảu cai hàn lua biok khó ba hự quan lục lan quan hự hò ha sổ ha la pên. Ha sổ mên cáu yên ha tên mên cáu lộc cáu sai cáu ăn pi mên một cáu ăn khuốp lẻo yên xe tù lươn đảy minh pẹc chẹc chữ đảy bình an xe tù lươn ma đa mê. Khỏi a vua nam tao nơ lảu cung sinh ma nẳng căn khảu kin phăn mù bao kin khảu cáo mù lung kin khảu lễ thong su kin khảu. Kin khảu mù pé kịp nẳng căn. Cái kia còn có cái ô rồi sao là còn có ô vào kia? Nó ăn vào khảu đi. Mi ăn lưỡng bằng ăn này, ăn lưỡng mù ăn này. Ăn bằng mi au lắm. Seng mô chôn khảu kin ngai vua nam tao sư xe cái lẻo lung pay au sư lai lung chiếu cai thao cai hàn lua biok khó hự quan xe lan beng beng hự tai hự đang đang nhị thu. So xe đảy 12 pi nả hự mên cáo số cáo a. Lấy về đây làm gì? Áo chỉ cáu bây giờ. Đấy đâu giá đấy ấy. Khỏi vua nam au khảu ma nhăng cơn là chứng kiến. Au khảu ma tôi mới leo bay lúc. Nam tao, mình nhăng chứng kiến người háo háo sống mưa chỉ non háo chừng au. Seng Seng căn khảu kin ngai pú sek lau đung pay au sư lai đung chiêu. Khỏi nả hư sổ hư cáo sổ đường gian khỏi bung đung thiên táo táo bung đung bung đung thiên táo táo thiên thung. Ết thời lau cũng mi ma nhị thời lau mi qua. Tư đăm kẻ đăm ón đăm con đăm lăng đăm hổ đăm mang đăm lục đăm lan seng căn khảu kin ngai tổ. Ăn này lau mi thảm sia. Lau mi thảm sia. Ăn này ngắm mỏ nung ê, pă tay nè. Đi từ đâu khẩn cái vậy đó. Seng căn ma kẻ mi ngai nai căn lông kin lau lau kin páo cha bưa kin bưa cha chek bưa bưa kin đêm lệ nua biok khó hủ quan tu rươn ha sổ ha tên. Ha sổ tăng căn tăng khảu khai ba sing mẹ cắp lục đuôm pang mẹ cắp lục tu căn gian đuôm lệ đuôm bưa lệ song su đuôm bưa mu pet kin. Mình hết để có cái ngân đuôm ngân lệ dọc bơ đá. Ơi, lau lua biok khó hư quan lục lan quan hư hổ nê nê leo thúc tha pang nê leo thúc mok thúc biok khó hư quan. Gok đe đăm ban ma ban đe cha thiên lau ban hư thê lan chí tai ê đa tăng. Chếp ai men leo than ăn nan men leo đi na hư thổ thổ men na men keng men khâu an. Lau ba na the kê ha ling kông nẳng căn khảu kin lo sam thoi lau mi ma thoi thoi lau mi hư ha thoi lau chăm ma hok thoi lau chăm qua. Chăt thoi lau kông mi ma pet thoi lau mi hư lau bưa kin bưa páo cha páo lục tàu lau tin cương mối sổ đảy leng lệt. The sạc mưn đảy leng keng đảy măn văn đảy măn pin sa đảy na lau pin đan đơ ti au mây bay súp sổ au mây ô súp đi mây si ma súp the mên sạc mối sổ đảy sung pặc đi đảy su đi pặc khuốp. Lau nẳng căn khảu kin ngai chăt thoi lau kông mi ma pet thoi lau mi qua cau thoi lau chăm ma sip thoi lau chăm hư. 11 thoi lau kông mi ma 12 thoi sa lau lát hư. Ơi, nô kông thơ thơ tê, nắm nắm cha thiên thiên công cho phò thầy kê ha linh đe quân dân chả viên ngõ tây lau sĩ kông chào dè kẻ nổi thọ kông sao kẻ kông sao. Lau kông kin tuần nây su gia kin sa nây su thô nô lục biok chăm lai kông bô ma lục lan sa lai kông bô ốc lục thơ chang lai dị pin pang tam lai pin ăm lau pin đim tha văn tê tộc trăm đăm ăm tê ma thưng hương tê muôn phương can tê văn hương hà công. Năm năm cha thiên kin bò thuôn thu au lượt cây cắm cõi bản keng thu au lượt bù khao la ban ôn. Thu au tập au đi au pung. Thu au pi lau au say thu au phần mu bao thu au cáo mu rung. Lê nè leo thu ma ta pang nè leo thu ma mok tăng cơn tăng khâu mưa khai ba hinh tăng cơn tăng kung hinh ba đi. Khâu mưa mẹ sa đa seng cơn mưa a sa đa đi. Na hư sô mẹ na khâu kiên na mẹ na keng khâu hàn. Kin bo thuôn lau thu sa cha ba chon chon au tăng phúc lục au tê tăng song thu au phần mu bao thu au cáo mu rung. Thu au phần cây cỏ thu au po cây a luông thu au khẩu nua na mưa sa đa nua năng. Thu au tui kẹo lau tui thương na coi có sổ chừng ơi nộp mưa phần mu bao nộp khâu chốn đắm mà ai tuông sự au say đáy đáy tính lạng sạng. Đói thu au sưa phiết khâu bơ̆n đang au sưa đeng khâu bơ̆n nưa cua nè lúa tàu lau au ma bục lan lau biêu hư. Đói thu mi nói chia căn lau cơn dài mi lai chia căn lau cơn pèng. Nộp khâu mưa chốn đắm ai nộp cơn cai thẻ đồng na hư tóc lung tỉ na hư chỉ lung tùm. Băn nhăng đăm mây, băn nhăng nung sưa phai sưa chăm. Băn nây nung sưa bióc sưa va, sưa bióc khân đung tha cua nây cua đua tau au ma cua đục lan điêu hư biêu khân mưa chôn đăm ai khân cai say đong. Mưa pay kin ngai ơ. Nó keng. Mưa pay kin ngai ơ. Chào pi nọng nha, kết thúc nha. Kết thúc. Công việc chưa xong đâu.